sim a si le kha kha Immanuel Pathian tep ngahtu pawl ih nunnak a si i, kan nun kan cakawknak dingah siseh, theihfiannak a um. Ziang ruangah an sim ngam ti le an simmi kha an theifiang ruangah. Dungthluntu pakhat maw, Tirhthlah bung 1 cang 8 ah khan van ihsin huham a rung thleng ding ih, cumi nan neih hi cun Jerusalem in, Judea in, Samaria in, leilung kil li ni ah ka tetti nan si ding a ti. Khai ka tetti timi, witness timi kha Greek ṭong in martyr ti si ih, an thah, martyr in, martyra in a thi timi thawn a sullam a bang ti si. Khrih ruang ih, Khrih dungthlun ka si ti ruang ih thah an tonmi kha, tetti va khan timi kha thah ka tong tinak. Cutluk in a thuk. Cuti si lo ih, sipuai hlawhtling fang ih ra ding ih, a lungawi cutin thluasuah timi lawng kha tetti khan na ruat. Kha cu tetti khan si lo, kha kha witness lo, lungawi thusim si. Tetti khan Pathian ih thuthuk, thutak a lo hmuhmi, a hlan ih na ṭihnak, atu na ṭih nawn lomi, a hlan ah na zohman na sim ngam lo, atu na sim ngammi, a hlan ah peknak na daithlak nain na daithlang nawn lomi, a hlan ah mission tiang hman na sual lo nain mission na si kuan sami, na tuahmi, thisen thawi na nun cihmi kha witness an. Greek ṭong ih witness ih a sullam cu cutluk in a thuk. Immanuel Pathian ih in umpinak ihsin a pakhatnak a ziang fiang cu clarity, fengnak, theihfengnak, kei hi rundam ka si, kei hi Pathian ih duhdawtmi ka si, a hrilmi ka si, amah vek ih sersiammi le an a hrang ih i hman duhmi ka si ti theih awknak kha pakhatnak si. A pahnihnak ah cumi in ziang a suahpi ti le tangdornak, real humility, real humbleness timi kha Immanuel Pathian a tongtu pawl hmuahhmuah ih nunnak ah lo theih lo ih a langmi a si. Curuangah Khrih thawn kan tong aw. Pathian in i umpi ti hngal lengleng, puar lengleng, kanmah kawhhran sal ah zohman vancung ram ngah lo ding, kanmah kawhhran sal ah zohman thutak an thei lo ti vek kha Immanuel Pathian le humility a sawhmi si lo. Spiritual pride. Pride nak ih fihnung ti kha spiritual pride. A hnakin ka piangthar deuh, a hnakin ka thlarau deuh, a hnakin thutak ka thei deuh timi kha spiritual pride. Very dangerous. Ṭihnung. Immanuel Pathian cun a tisami sinak a cem ih a thinlung siangpahrang tokham ah Jesuh Khrih Immanuel Pathian a rung to tikah amai tisa lam sinak kha a cem ih amai duhnak kha a cem ih a sung ih nungtu a thinlung kal a ṭheng ih a totu pa ih thu ih a nunnak tikah tangdornak a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih cun Kawl ṭong in a ṭap ih pawl, kum 3 sung thu a zirhmi pawl kha zoh aw, an ke a phorhsak ih, I give you example, Iran. Nan zoh dingah, nan cawn dingah tahṭhimnak zohṭhim ding ka lo tan, titu Pathian a si. Cu lai lak ih ka thu lo cun, keimah ih thuneihnak lo cun, kan ti lengleng ahcun Immanuel Pathian hmang kan hlau tuk tinak kan langhternak a si thei. A pathumnak le cemnak ah Immanuel Pathian kan hnen ih a um taktak ih in uk, amah in uktu a si ding, amah in uk ahcun kan nunnak ah theihfengnak kan neihmi in zianghman ka si lo. Paul ih nunnak ah a hmaisa a pianthar pek ahcun, ziang ci, nannih kum 3 sung a thluntu pawl le keimah ni ti ni kan tong khal le, ziang nan si ci, ti hrawng kha si, a li tan kha maw? Asinain a ṭhum a deuhdeuh, Immanuel Pathian a thei deuhdeuh tikah, dungthluntu lakih pakhat ka si ve a timi kha, dungthluntu ti kawhthlak hman ka si lo, te nau bik ka si a ti. A thi zet thlang ahcun, dungthluntu le ti lamlam a hla tuk, apostle ti lamlam a hla tuk, disciple ti lamlam a hla tuk, sinner, misual lak hman ih the chief sinner, sual bik a si. Cuvek si Immanuel Pathian ih a hlenmi taktak cu a pianthar pek ih rawtuai vek ih khauhtertermi kha Jesuh thawn an nai deuhdeuh tikah, rua kha hung tum deuhdeuh tikah a kul deuhdeuh ih rua hman tlak, bawmsaknak le khosaknak ih hman tlak rua cun a khul ih a zim kha tanglam ah a dai, a tangdor an ti. Arcang a taw a mei a kho ih a soterter ih a si nain ve, arcang a tar ahcun a leilung ah a phiat. Khakha Immanuel Pathian ih umpinak a theih theinak le a cel theinak a lang ih a netbiknak ahcun cutivek ih a theihfeng awknak le ka Bawipa lawng thuneitu siseh ti ih a tangdornak sin ziang a va hring ti le, he or she only expect and trust the Lord only si. Khativek ih Immanuel Pathian ih rundam fa a sinak a thei ih tangdornak a nei ahcun Jesuh Khrih lawng kha a ruahsan, expect, a ruahsan ih trust, a rinsan. Curuangah na nunnak ah Jesuh nakin na pu maw, na pa maw, na u maw, na nau maw, na khuapi maw, na mi theih maw, na pastor maw, na evangelist maw, cumi na rinsan sawn a si ahcun Immanuel Pathian a lo umpinak a nep lai. Amah na rinsan lo ih, amah nak ih midang rinsanmi na neih sawn ahcun thiksia Pathian a si, a riahsia zo. Curuangah thukhupnak ah Immanuel Pathian cun na theih lai khalah lo umpi, na theih lo lai khalah lo umpi, na meng, na conscious full a cangvaih lai khalah lo umpi ih, subconscious ti ruaram ih na theih lai khalah lo umpi, zianghman thei lo na i thah bembem lai khalah lo umpi ih, cuti ih lo umpitu kha i umpi ringring a si ti ih na rin ringring ahcun cucu zumtu diktak na si. Immanuel Pathian ti au tlak le thangṭhat tlak na si. Cumi cu zo hmuahhmuah hrang khalah pek a si. Piangthar pek hrang khalah pek a si. Piangthar kikawng hrang khalah pek a si. Na cohlan le na rinsan thei dan ih zirin na nunnak ah huham a nei ding ih hna a ṭuan ding. Kan thlacam dan dingah Baibal ah kan cawm ding ṭha zet cu Jabez. Jabez ih thlacam kha a dang ka rel lo ding ih tuni ih kan point, Bawipa, i umpi awla, a duh tuk. I umpi awla, harsatnak ka ton lonak dingah i humhim aw. Cucu na hrang le ka hrang ih kan thlacam ding kan chorus a si lo sawm tio. Zaangfahte in cawng ti maw, Jabez thlacam te maw? Bawipa, i umpi awla, harsatnak ka ton lonak dingah i humhim aw. Sansiarnak bung 1 maw, bung 4, cang 9, cang 10. Cuih thlacamnak kha mipi tling zet ih thlacamnak a si. Immanuel Pathian ih ciah lut ngahmi ih thlacamnak a si. Pathian hi hramhram a si lo, by force a si lo. A cozah vek ih law suah tak a ti, aana ih mi tul a si lo. Free choice in pek. Kan duh le kan rin thei, kan duh lo le kan rin lo thei. Kan thei ding ahcun, "In God we trust," an ti, an rak rin ruangah America hi tu sun tu ni ah a siat e, cuti ne, yang e, an au rero nain Europe siseh, Asia siseh, khui tawk khalin the father of democracy country, the most powerful country ti si ka. A thlahdah pawl le a hnongtu pawl, liberal pawl cun an hnong rero kan te, Pathian thu khalah. Bible in a ti tinak in scientist lam in an proof kan ban te. Sihmanhsehla, rinum em em thlacam mak tara tam tuk um lai cu. Cumi pawl ih thlacamnak in Pathian ih a khaisang. Curuangah nang tla na rinmi kha na thluak, na background, na mi theih a si ahcun thudang. Emmanuel Christmas ih a duhmi cu hlauhlaknak khawvel ihsi hlauhlak lotu kan sinak dingah, thaisun hrangah ziang ka bang ding ti ṭihnak ih a khatmi khawvel sungih ṭih lo tein Bawipa in tlangak hmangin sihmanhsehlaw Elijah a cawm ti va rin ngamnak ihsin a hrangah kan nung ngam ding, kan pe ngam ding, kan ṭuan ngam ding, kan feh ngam ding. Cutikah kanmai fimnak si hlah i, kanmai experience tonteihnak si hlah i, Bawipa nang lo cun ti i, hruaitu maksak Moses in Egypt ah zirnak van deng tiang a zir ko nain, tontehnak nasa tuk a nei ko nain, kum 40 sung Faro inn ah a zir nain, kum 40 sung nelrawn ah training pek a si nain, ka ngam thlang a ti lo kha. Bawipa nang lo cun, Bawipa nang kan hnen in a um lo cun hi hmun ihsin ka kar ngam lo, a ti. Isaiah in ziang an ti, bung 41 cang 10nak ah, "Ṭih hlah, nan hnenah ka um." Tiang sunglawi seh. "Ka vorhlam kut cak in ka lo hruai ding," in ti cu. A cumi rori kan thei lo, kan rin lo i, kanmah te kan rinsan aw a si ahcun, Emmanuel ti kan aumi sullam nei lo ding. Emmanuel Pathian kan nunnak ah takin cangvai hna kan hram seh. Amen.